Tomlins, võistleja number 4 Elena Fesenko, võistleja number 5 Kadri Eskord, võistleja number 6 Margarita Sumarok, võistleja number 7 Marta Rotsep ja võistleja number 8 Sofia Zabalova. Tähelepanu võistlejad, seis eest. Seis eest. Kõõle paremale, seis külje. Aitäh, kõõle paremale, seis taga. Pööre paremale. Aitäh. Pööre paremale. Seis ees. Palun vahetame kohad laval. Kõõle paremale. Kõõle paremale. Kõõle paremale. See oli Laste Fitnessi kategooria. Aitäh! Laste Fitnessi veerab pööretele kategooria.